Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, ti pakasalitaan ni Mona Lisa nga napoluan luluwak ti agarubos kunan sagudahin nga ti surat kunan toy Dear Manong Nemi, apaman anapaturog ko da junior 5 titawen na kay ni Alicia nga 2 titawen na. Dagiti duwa nga nakkumanong. Naglatak layangan iti nanalbaag tirikip tiridaw ti balay mi. Nakisalbag. Nga di mo ilokat tiridaw ha, muneng. Imbalkag ni Judas Manong Nemi, ti asawa. Nabartag manan nga si Mangpet, awan ti pilpilyan na nga aldaw nominom iti arak. Ore adda trabaho na iti construction, ket manglangan nga mangan, manglangan nga mapan ag trabaho. Kaya ore no madiretso na Manong Nemi ti papa nagubra iti makalawas, agmalmalim tumat nga umin-inom ti arak iti kaaldawan ti Domingo. Ay, nabartek ka manen, Judas. Tigat na akan na nga Judas Nabartek ka manen lakay. Di mo pa yung malagip nga Valentine's Day ita. Na lumamay madlagid di ana pa kumbaba titi magkumano. Kaya niya kumano Valentine's Day aber. Yung katak na. Sa nagtugawan Manong Nemi kit inilid na inilad na ti ulo na ti sanggir ti tugaw. Galawan. Bayaan mo no awan iskan na ken kala ito nga daw. Valentine's Day. Tila matal-tala butab mo. Gagini na kita sir, di kanan na mga nakon. Mabisinak. Inmantar na. Kaya doon Jack magustuhan ti tabas ti panagsasalita ti asawak Manong. Biyang ko lang tagtungpal, taka na nga ron. Asawa na, obligasyon ko ti amin. Ay, malagip ko lakit nga ron, no tumteng tikas ito nga aldaw. Valentine's Day, idisong batak, ti panagayat ni Judas Manong Nemi. Agad-adal kampay lang iti University of Northern Philippines sa Jabigan City. Mangal-ala idi ni Judas Manong Nemi ti kurso nga Bachelor of Science in Architecture. Kaya dahil din iso na ti 3rd year college. Idinto ta mangal-alak man iti kurso nga Bachelor of Science in Commerce, major in accounting. Adak man idin Manong Nemi ti 3rd year. Inaklon ko ti panagayat na karedi nga aldaw nga Valentine's Day Manong. Gapot patpatig ko matisuna. Kaya na nagwapo mo kami. Juan, inaklon ko. Kaya titiri minsan na panagboyam iti sine sa jay Consuelo Cinema. Tanalatak pa ilayang idi. Kaya
magustuhan tinaruway nga tattao ti pelikula ti scene industry. Iso nga naawis tirik nami nga napamit nagbuya manong. Di akong malagip ti title ti binuya mi. Tembes nga agbuya ti asikasuan mi kini Judas saan met manong. Innagekmet kada innarakop. Nabarat tirik nami idi akaslasang kami nga maumag. Ket tanan na namin mi ti samit ti agek nga inaabukayen ti imnas ni ayat manong. Nakarugrugso kami pala di manong. Tanda kami ti third year college manong. Ayat nga natibnokan ti bara ti rugso tirik nami. Analabit nga isudaytan manong nimi ti nangiya sungsong iti panunot mi tapno san tapno di ka malapdan dayta nga sulisog. Na idumdumarik na. Akasla mailililak man iti yuyang ti mangliweng-liweng nga libnus ti ayat. Wen manong nemi. Pinisito nga inarakop inaramid mi kinarawa. Narabiang kami kadidi nga gundaway kalbasan nga rimuar kami ti pagsinyan inturong nak ni Judas iti maysa nga hotel. Uhen manong nemi ket jakmet ten nakapagketket. Takaslakla na amo karnero agtungtungpal iti akin pastor. Nagdisnudo nagtungpal iti lalaki nga mangipaayak iti ayat ko. Kalman la manong nemi. Kaslaman la nagayumaak manong. Nalipatak ada kami ket agdamapelay di nga gadadal. Nalipatak manong nemi nga dapay laeng digiti naganak kada kami nga rumbe nga tungpalen ken patsem mi kuma digiti pamagbagada. Kas kang kanay na pamagbagada papa kini mamakanya ibas nagmudagada al Mona Lisa. Awan ti serbi ti kinabak nang no awan adal mo. Gabot ta mapukaw met laeng deta. No di mo amo nga i-manage. Kuna idi dedi papangko. Wen papa, di ka matanagan. Matungpal ti kunayo. Casual matno ko manong naming isongbat ko. Ngem, idi nga kami kin Judas manong nami ti adda iti unek ti hotel. Lilipatak dayta pa magbaga. Nalipatak dayta nga kari. Naiwer-wer digita pa malagip. Linamot ti apoy ti gumilgil ayab arugso. Ket manong nemi impabusoy ko kini Judas ti bagik ti amin-amin ko. Kas kamla maladaga manong neming nga labus nga awan tapar ti bagina. Manong nemi. Nga kastaunay ti panaggabgabumi iti rabaw ti kama. Wen manong. Nagpapas kami iti ragsak manong nemi kani Judas. Nangro na langaro din iti panakaulit ken masansan nga panagdate mi kini Judas manong naladawan iti agbalawak ada nagpitpitik iti saklot ko. Nadlaw nga dagos manong nemi ni mama nga masigugak. Wen, gabuti na minsan nga panagduldulok iti komportrom iti balay mi. Ada ka di kinikinan mo, Mona Lisa? Nagsalut. Awan ma, alami isan na siguro ti rosok ko. Iti pa naginom ko ti tanong. Sigurado ka? Ang mga madno sa maliretan. Among balasan ko, kasta akmat idi, agtawan ako. Idi inawang ka. Kaputa, masigug ka, saan ka rin? Wen manong name hindi makkel digiti mata ni mama, ket nakla atak idi bagana. Iti imbagana. Madalaga nak, malagip ko ti basansan, nga pa nagkanaig mi kini Judas. Diyos ko, saan ko magpepeso? Ti pampanunutek ken pampanunutan ni mama.
Oh, kinapay na ikulan ka. Ada ka di problema? Awan na, insungpat ko. Kahit kabayatan ti panagsasalita mi manon ni si Mangpet ni Papa. Ay, hindi na pagsasalita nyo nga gina. Nangag ko nga, di na naituloy manong nemi. Tay nalawat ng dagos ni Mama. Kalison si Mungbat. Ay, sa balit marik na kinita ito yung anak ta, Herbasio. As madala masikog, agbakbakwar, agbambamit. Anya ta ko nam? Anya ta ko nam? Kasla, masikog. Tila, ibagbaga bakit? Balasang tanak mo. Kahit umot pa'y boyfriend na. Kasano ko mangagsikog? Ni mato di buses ni Papa Mano. Di makil di bulagat ni Papa kat makasurun. Pagpuddo ma. Pagpuddo mo na siya at anak mo. Ang mga notilimlimad na kanita. Nga tita mo. Kinuna ni Papa. Nasimbra kiti sila da kini Mama. Kinasarita ni Mama manon na imi. Saan nga napigsa titimot na. Kininapurusan na titboko. Inamamluyan na. Agas mga parparik na. Iti panangigaga kan panagayat na kanya. Manon na imi. Ada ka din boyfriend mo ha? Nagbunno ka. Jack ako nga't nulakid dita. Agpimpin natag kayo. Kinunana. Kadga po manong nemi tanasyat ni Mama. Jack ko nakapaglibak ken kwa na. Impudnok manong nemi. Impudnok. Hindi parang sungbat kun kini Judas. Kat sa balit ti facial expression ti Rupay mo. Nukasta kat pudo ti hatap ko. Nga andan na pasamag kan ka. Kada kayo? Ha? Kat punyeta. Masikog ka? Masikog ka laki. Di ka gulpot. Mama, pakawanin dat. Naalilaw lak. Naalilaw ang lahig. Iso nga pakawanin ta ko, Mama. Ganiti apagdarikmat manong nimi na pinagalabatin ni Mama titong pana iti rupak. Karampingat! Awan serbim na anak. Dinadahil mo tibasag bayan! Nagsasarumanin titong pa analakam ko manong. Gagabot adda ni Papa ad na lang at arud manong nimi ti pongtot na. Anya? Masikog tanak mo! Ore lakas la nawagwag tibutyog di Papa manong nemi. Ket inarabis na manong nemi. Tinibab na tipingiw-ngiw ko. Tuan nanong nemi. Pinagpuswakin ti Dara. Nalabit na bimtak ti bibig ko. Tinapigsang kaulpit ng ninakam ko. Ore lakas la mabugsat ti angis ko manong nemi. Papa. Ang sarpim nga anak. Papa, pakawanan ta kuma. Pakawanan ta. Pakawanan ta kuma. Kastawarit sang sangit ko kitorek la nagparintumangan nga nagpagpakasi. Buisit ka. Walang bayan. Hinted mi amin nakasapulam ng biyag. Nga mapagastoy di sumad mo. Hapay! Mumangir-ngir manon na imi tibibig ni Papa. Kahit matangaga na. Ag-high blood ni Sona. Dapat karod sakit na nga high blood manong na imi. Guyo dem tanak mo. Tainta pakita ti doktor. Kahit nupod nun ti atap ko. Ha! Nasay-saya atin napapanawa mon. Kastaon ay tipungtot na ginaganak kanyak manon nemi ket biyang kulang tinagsangsangit ket dimawat iti pamakawanda. Ket idi kalpasan nga tinamingdak ti doktor. Namuan nga dagos ti resulta ti pregnant examination.
positive nga masigugak manong nemi. Kasla maura man dapapa kini mama naulit manen manong nemi ti panang dusa da kanyak. Kasla awanin ti asid da kanyak manong nemi. Pumano ka. Pumano kayo ti ito kapagtayangan. Kawan serbim na anak. Punyeta ka. Saway ka. Panaw! Kinuna ni mama. Ket arig na uludan da kon nga erwar iti pagtayangan mi. Nagpagpagkasiak ng sandan nga dimngeg da papaki ni mama. Pumano ka iti ito pagtayangan. Pumano ka. Uy, nawang nga rin tinaramidak, no tinagtungpal. At siyempre, at isang marunong, inaramid ko, manong nemi, at sinapul ko ni Judas. Uy. Napanak iti lugar dahil sa Ilocos Norte, kaya pudnok tinapasama. Awan, di maramid tayo. Hana? Awan, di maramid ta. Siyempre, baga akala kita naganakan niya. At awanti marami din tayo bing. Tanangarot kat isok kinayat yo. Agad pinapanaw da kamatan balasan ko kasi magpat kan dito balay. Di agdan na kayo na kasagasawa. Hindi agad karon. Di kasta. Hindi kayo mat kami nakatututor. Kinuno iditi ina ni Judas, ni Judas manong. Nagdana kam nga ruda ka sa gasawa. Kabilita nga nagsarding ni Judas ang nagbasa sayang ti kurso na din na iring pas. Tako na rinakil na narigat apagsabayan ti panagadan ken ti panag-asawa. Dita ka nung kabaylan anong naming ipaay ti kasapulan ng ti anak na. Nang runakat ni. At damat na nagpitpitik. Inisaklot ko. Binabalawdak manong nemi dagiti naganak ken ni Judas. Binabalawdak dagiti nakkel ni Judas. Kasta onay baing ko. Kahit nainsulto ak manong nemi. Abi ang siyak lang pabasurin ta. Sangsangit ak manong. Ngawan ti mabaling ko nga ramiden no di intured kon ti amin. Inpilit ko manong nemi ti bagik, makipagyan iti pamilyada. Kirimpas ngay ko ti sikug ko. Pinabunyagan mi ti anak mi manong nemi ket pinanaganan mi ti Judas Junior. Ni Junior. Judas lang aro din tinagan na. Dada pala Judas Junior manong. Kabilitan nga nagsapol iti pagubraan ti imbilang kong asawa. Asawak itilaksid ti kalay sa manong. Uwain manong nemi kasta tinapasamak gabutasaan nga nagturpos ni Judas construction laeng itirestrek na apagsapulan. Kiringgad naman atin nagtrabaho ididamo. Kaya napasoronuan pa iti may isang anak mi. May isang babae, iso ni Alicia. Kaya siyempre, manong nemi nagbalinakmet nga agaywan, amang talipato kanagitan anak ko. Narigat, manong nemi. Narigat. Teg saruno nga, inapanaganak. Kas ti kasasahad ko idi. Arig na manong nemi. Awan, ti mairapin ko nga trabahuin. Nandanijak pa yan, masango, tagdigos. Uno mang istimari ti bagik. Manong nemi. Kastaw na dandaninjak pa yan, masango. Ti agdigos uno mang istimari ti bagik ko na kuma. Umbresa ko. Natiltilen ti bagik. Awanin din dati nga pintas ko. Kahit ininot mat manong nemi ti panagbalbalyo ti galad, no kababalin ti asawak. Kaslakla tagabo iti panang trato na kanyak. Kaslakla tagabo iti panang trato na kanyak. Mabainak iti na kay kamangak manong.
Tasaan ba't nga umdas ti sweldo ti asawa? Ado ti masapol akasapulan ti aganak. Nakkel ti kasapulan dagiti anak. Kas kuma iti pampers, wano lamping, gatas, kanda duwapay. Manong naming jak kabaylan nga i-manage ti basit nga sweldo ti asawa. Jak kabaylan nga i-budget, manong. Nangaro na bangrugi idin nga agbisyo ti asawa. Kanayon idin nga nakainom, rinabi nga nakainom, manong. Karyarin nagpaidi, manong naming no kasta nga awan ti may pasangok nga naimas nga si daim. Ibaber na pagkiti manong naming nagitulunglungan no kasta nga makagura. Kahit umanay lang nga pagkamkabilan na kanya. Nagsangsangit manong naming. Kayat ko ti sumuko. Kayat ko ti pumanaw manong naming. Iti pagtaingan mi ti asawa. Kayat ko ka talaga. Nga masyanak man ka dagiti anak ko. No basta lat na panawak ida. Ti kayat ko kit adda dagiti denak dagiti anak ko. Uri anyat mapaspasamak. Ibturak. Ti pait. Iti kasasaad ko ita manong naming. Inayay ko ti bagik. Kayat ko ti agbabawi. Inayay ko ni Judas. Ngem, nagbidutak. Inayayat ko ni Judas ngem nagbidutak. Nakilabidot gaputi kastoy nga nagbanagan ti biyak ko. Ti biyak dagiti anak ko. Wan manong. Ket no kasta. Kasta't mapaspasamak agar arubos dagiti luluwak. Luluwak tagarubos manong nemi kalpasan. Digito'y kastoy nga pasamak. Lumapasublik la kumati na palabas. Pinadas ko idi ti agawid amapan bisitaen ta papakin ni mama. Tadi addan anak ko manong. Amangan ko nak no mapakawanda ko no makita dati anak ko nga ni Judas Jr. Kahit inawid ko nga rin ti anak ko idi nga imbiyahe iti bus manipod iti lugar nga nakaikamangak dito'y Ilocos sa nagpabiganak. Ngem napahayak iti gagem ko nga makakita ka rin lalakil ko. Nakarekep tiri daw gentawa at tibalay mi. Ket madlaw nga saanen nga madaldalsan. Awang payanig di taraken mi nga aso ken digiti pusa. Nang laylay pa yan manon nemi digiti ornamental plants iti garden. Ket agka awang pa yan manon nemi digiti talaga nga nagkaruutan ti paraangan mi. Adu abulong ti saan nga nakaykay manong nemi awanin tagdaldalos. Naamuak iti karuba mi nga napangahay man tapapakin ni mama iti United States. Napanda ka nun iti Amerika manong. Sigod nga US citizen ni papa. Ngayon kinakayat ngamin ni mama tiag na dito Pilipinas. Gapo iti negosyo. Iso nga nagpurgod ni papa dito'y idi ita nagasawa dan kini mama. Saan mo nga nagsubli pa iti US? Agsang sangitak manong nemi talaga nga linipat dakon dagiti naganak kanya. Ta itilaksid manong nemi nga siyak laing ti anak da. Jak malaing mabalid asapulen laing. Jak mala sinapsapo nita. Nakasakasakit tinakim ko manong nemi marik nakakaslasantak nga ipatpateg dagiti naganak kanya. Nalabid ka po ti katakkel tinagbidutak. Luluwak ti agarubos manong nemi ket naibuyog pa idi ti inosente nga anak ko karedi akong daway. Idagsang sangit aket sangit mata sangit. Kinimbulos ko ti sakit tinakim ko.
ti di agsanday apan agsangsangit ko. Manong nemi intakling kondi gasat ko. Wan, ti papangko, tiin papan ko iti bagik at na talaga nga nakapimpimanen awang pulos ti kahaway ko amang sarangit iti rikut ti sa aden ti amin. Pilit manong naming karigatak tinakiden na ti asawak awang pulos ti mabaling ko nga pagkamangan no di iti mga klunlatan tinagbaling nga kasat ko. Iti panag-asawak impyerno ti kayarigan ti sidong ni Judas nga asawak. May bagay launay manon nemi tinagan na nga Judas. Kat talaga nga luluwak laeng tagar arubos kas laawanan ti dumteng pahi nga barong agsapay ti biag ko. Nadagdagan ti problema iti pamilyak manong. Iti ta madaan ti sakit ni Junior. Nadaan iti kidney trouble. Diyos ko. Hapi kasto ti biyak mi. Kasto lang arudan ti mapaspasamak sa adapay nakana nga sakit ti naunang anak ko. Manong nemi biyang ko lang tagsangsangit. Luluwak at talaga tagar arubos. Nawin ando nga pinagasan mi ni Junior. Nila ko mi pa yan titawid nila kay ko manon nemi nga sa nga kiling nga talon. Gabot namin duha ang panagdialysis na ti anak ko iti kada lawas. Nakakutkutungan ni Junior. Marigirigatan unayin iti ti anak ko. Kat masyanak unay manong. Manikatan nak unayin mama. Kinatata. Sana na. Lumabang ka. Kabaylam data, please. Di kag sarita ti kasta, Junior. Inarakop ko ti anak ko. Panawan. Pumanaw akon, mama. Saan? Ano redya, mama? Naraglag. Nalapos ko ti cellphone ko. Panawan na. Pumanaw akon, mama. Sana na. Saan ka nagsaw ti kasta, Junior? Lumaban ka, anak ko. Lumaban ka. Pagawanan na, anak ko. Manong nemi, itapay lamang ko ti panagpakawan ni Judas sa kunana. Pagawanan na, anak ko. Kinuna ti asawak ng sangsangit peten. Kat may buyog met ni Alicia, ti kapsat, ti naunami. Manong, di ka pumanawa, at kami nga mangipatbadagkan ka. Di na kami panawan, manong. Kuya, yung ka nga pumanaw, manong, kuya. Ngam ka dede nga gundaway, manong nemi. Isumatan ti pa nakapugsat. Ti hangis ni Junior. Saan? Saan, Junior? Di na kang panawan, anak. Junior! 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 Manong nemi kasla agtupak ti si bubukila langit kanya. Kaya ka sila mapiripirsay ti laslasag ko iti nasapa unay nga papanaw ti anak ko nga inauna. Nagsakit nga awaten. Nagsakit, manong nemi. Nagladingit kami, manong nemi, ti pupusay ti anak mi. Kat malaksid nga napukawan kami ti anak.
Awan pa iti gastusan mi, iti panakaidulin ti bangkay na. Apaw nagat ti panagsasamusa men manong nemi di kiti alawi. Imbag tado dagiti simmaranay manong nemi saan man laeng nga namuan tapapa kini mamati sa saaden mi. Tadyak mo't amo ti bang suratak kadakwada. No sa dindo nga paset ti Amerika ti ayan tamanong tsak man lamay pakamo kadakwada ti kastoy nga kasasaad mi. Di nauna nga puko na manong nemi kit pimusan. Hore kumalaing met, itis panawin nga panakaidulin ti bangkay ti anak ko. Tagasapulak ti panang tarabay da kaniyak. Kasapulak manong nemi ti panangandingay. Ken simpatsya da kaniyak. Ngem na ure ida. Sinagaak dagiti aldaw. Ngem napahayak manong ni aniniwan ket awan tinakita kada papakin ni mama. Nadagsen ka nila una yan, tinaaramita kabidtot, wano basol. Tagas tulaing ti panaglaksid na kaliyak. Naglabas dagiti aldaw ken bulan. Nagkrigat kong inliwliwag, ti panakapukaw mi kinitsunyo. Sakit kimaro ti madi, akababalin ni Judas nga asawa. Saan nga regular nga mapanagubra. Kat saan nga makaanay, tagserbi kada kami, agbisin kami, manong nemi, pasaray sa anak ko nga gluto iti maminsan. Maliwayon mi pa yan ti mangan. Huwan manong, umdasan ti maminsan, wano mamindua, nga makaraman kami, tinapoy, ngagmalem manong. Naulpit tigasat kung kunakidi. At dati kiti katugangak, ngam saan dakmet nga kaskaso. Saan da kami met nga bibiyangan, kapot ti aramin ti asawa. Kapot ano mabartek, kat mapan na ida karyaren. Bababalawad ni Judas, dagiti naganak ken kuana no apay, nga di da kano ituloy, ti panang pabasa da kan kuana idi. Idin to tanalawag, ng iso na tinagbidtot. Huwen. Karaman na ita, ti pinagbidot mi ngagpadpada. No api ngamin, nga sa amin natagpelan ti bagimi. No api nga pinabusoyan mi ti arem mi. No api nga sa amin tinungpal ti magbaga na, ilag itinaganak ka na kami. Inggadang ko manong name iti pumanaw manipo iti sidong ti asawak. Kaya inalak ni Alicia iti papanak. Nagawid kami ti lugar mi dito'y vegan. Juan, padasak manintek subli iti pagtaingan mi. Ket baliwak ko na ti mangrugiya mangbalbali ti langa ti pagpanagbiag mi. Sagbay manong name nga nagdiretsuak nga gawid iti balay mi iti bakagteng tinagluganan mi nga bus iti lugar mi. Kapang kami muna simok na iti vegan Cathedral iti Roman Catholic Church ket dito'y manong name nga nagdaydayaw kan nagkarkararagak iti Diyos. When? May palagib kanyak, iti kada Domingo, ngumay kami makimisa kada papaki ni mama. Naragsak na pamilya. Ngimapay nga pagdarekmat, kat narakrak dayta nga talinay. Diyos ko, kinunak iti panunod ko kat nagparintumay nga. Nagparintuming met manunemi ni Alicia iti sibay ko nga si Papasanek ket kinunak di kastoy. Diyos ko, at tuyag. Ang naiwaway ti dana, tinted mo kanyak abiyag. Nagbasulak, karig ninanakil ko, gapit tinasapa, aparaki boyfriend ko. Ngay so tiga po na magbalbalit si tarait, kahit lang hati biyag ko. Pakawarindak ko, Diyos ko. At tuyak nga dumawdawat iti pamakawad iyo. Dumawat ngumar-araraw nga agpakpakahasi ka na kayo. Ikanak adi pa'y ati sa bali agundaway kat sa pulig ti kay batugan. Sa pulig iti kay batugan
ting karim nga lugar. Isublim ka di Lord, titalin na ay tibiyag ko. Kata, ipalubos mo ka di, nga magkikita kami manen kada papaki ni Mama. Uwan mailiwak unay kada kwada. Ipagpagapom ka di iti anak ko nga ni Alicia. Dapat tumpungan mi kuma. Tisagsagaan mi nga nag-anak kaniya. Ti lolo ken lola ti anak ko. Please Lord, pagpakahasiyag ka na kayo. Kinunak ket lolo ak dagar arubos man. Iti rumuar kami iti kasimbaan nalag-anan tiriknat manon nemi ket tinalyaw ko pa'y namin san ti simbaan iti adda kami ti Plaza Burgos ket kalpasan na naglugan kami iti Kalesan. Kabayatan manon nemi ni apan panurnuren mi iti Kalye Crisologo nga agpapaabagatan. Nagparang iti apagbiit at aljap dagiti pagteng ken napalabas iti biyak ko. Ohan manong, pukom to amin nga adda kada kami, Mona Lisa. Kabuta siksikalaeng ti anak mi. Ti ayo, ti kakaiso na nga bunga tayo na at mi ka ni papang mo. Mangigbo ka di, iha. Kukuam to ti amin ngadda kada kami. Gabuta siksikalaeng ti anak mi. Ti kakaiso na nga bunga tayo at mi kinipapang mo. Iso nga singsingpet ka, Mona Lisa. Napaisamak ididay tangalagip, manong. Nga mapagbiit arag o tinarik na. Tao magibas mametlaeng tilagip ko kin Judas nga asawa. Buwisit ka ka babae! Sikat na po na nadyak na tong paltarapap ko! Kasta, ti kanayon na panang pagpabasol kanya. Gadgas lang mabibinig ti rupak, iti namin adu nga daras, apanang tungpa na kanyak, ti panang kabil kanyak ni Judas manu. At daktikas nga panaglaglagip, manong nemi di makadanon kami ti barangay Tamag, Vigan City. Nga asidagmitlaeng ti UNP, ti University of the Philippines, nga iso ti pagtaingan mi. Dito yan tang, kinunak manong nemi idinarapis nga kutsero. Kanimbagak kini Alisa. Wan, imbagak kini Alisa. Ma? Data ka din ti balay da lulo kini Lola? Sinuludsud ti anak ko. Idiadda kami ti sangot ti ruwangan. Tinangato ken terehas alandok a gate. Ket naibaskag dita tinalawa paraangan ken dakkel nga balay. Nakalukat ti ruwangan manong nemi ket nadlaw ko nga nadalus ti paraangan. Sa idikuhan at nababay nga baket anang sabat ka na kami. Sa sino kaniti masapol yo? Dinamag na. Naikulengak mano. Sino na ito nga baket? Nagdanagak, tasaan mat nga ni Mama? Impababa, impangato, ti babae, ti parangkita na kanyak. Sa idikuan imisan. Nalabit ko na nga katulong lahing daytoy dapapaki ni Mama. Kediso itinapusgan nga caretaker iti dayto nga balay. Tasan metten nga dedi mamang sa metten nga dedi manang suling ni manang suling adati nga kaduami tinang sabat kada kami kay ni Alicia. Sir, Madam, anak, nagtimak ti bakit manong nemikit ko na. Sir! Hey, sir! Madam! Adan ti anak yo, ni Mona Lisa! Manong nemi,
Nakiktutak kini tanganangay ko. Kat kasla na ulit. Sir, Madam, adlan ti anak yun ni Mona Lisa. Kaya ti apagdarikmat manong nimi nagparang ni mama iti nakalukat nga ruangan ti bordado nga rikep anara. Mona Lisa? Oh, Mona Lisa anak ko. Kinuna ni mama manong nimi nga nangarakop kanya kiti na irot. Kaya dinarakop ko matisuna. Mama, agyam anak, mama. Katagarubos man ang dakiti luluwak. Inya mamuk ti anak ko nga ni Alicia kang kuwana kadin sublat na met nga narakop. Agyam anak, apo, agyam anak, agkakita tayon. Pakawanad na kami kini papang mo iya. Kinunana, nga karagitamit lagon daway kat adan ni papa. Mona Lisa anak, may iliwak ko na ka. Kinunana si mublat nga nangarakop kaniya kaya alpasan na sublat na met nga nirakop manong name iti anak ko. At simrek kami nga sa raragsak ni dakila pagtengan manong name. Ti kail-iliw ko unay nga balay nga dituyak adi makkel manong. Kat nagbalin nga naragsak, kat nagbalin nga natalina ay tibiyag ko di sidong dapapaki ni mama. Karin tuloy ko tinagadal, aging ga nagturpos, nakapagturpusak mitlaing, tinruk idi akurso. Kat eruar ko pa di board exam ko, manunaming accountancy, nagbalin na CPA. Sa nakastreka kiti maysa nga nalatak a bangko, kaya di agangay. Siyak pa yan ti mangiman manage iti negosyo da mamaki ni papa. Kas may isa nga CEO iti kumpanya mi. Manong nemi, aduman nga rigat, ngam kasla pagdarikmat nga nagsubliak iti kinatalinaay, iti kinaragsak. Dito may Labigan City, manong nemi nagbasa televentarya ni Alicia nga anak ko kat naming pinsan nga nailiwag ko ti pait tinapalabas ko. Saan kami nga nagkita kini Judas. Ti imbilang kong asawa, no pa itilaksid ti kasal. Manong nemi luluwak ti agarubos, numalagip ko ti amin. Ngam saan na nakas idi nga umukuok ti saem iti kaunga. Gagangilay nga agarubos, nga dalauknan nga ragsak. Wan manong nemi saan mi nga nakikita pa ni Judas. Awanin ti damag ko keng kuhana. Kat ti anak ko manong nemi nga ni Alicia. Nakakaisuna langan nga nabati pakaraglagipak ti amin. Nagbalik madasing pet nga ling iti eskwela. Nanagsak med na papaki ni mama. Tadaak akakaisuna nga nakda. Kente kakaisuna nga apuuda. Jak tulam mo, manong nemi, no, agsabat to ba ti dalam mi kini Judas, uno, intun ka ano nga, agsabat ti dalam mi, tinalaki nga naikari, para kanyak iti agnayo. Dito nga rod, manong nemi, ti pagabuklan, ti pagasalitaan, nga dapa kay naigan na, manong nemi, ti kaldawan, di kiti puso, tano kasta nga dumteng, di tangal daw. Diyak lata maliglikan adi malagip ni Judas. Inakulungkot panagayat na idi, kaaldawan di kiti puso, nga da idi mitlang aldaw. Nga nakaarami dak, ididak kalabidtot nga nagsagaba. Imbaglaki di manong talaasin na po Diyos, da inaklundak mitlaing nga inawat, da kiti rakkel ko. Dito yun nga nagpak manong nemi ti istorya ti padas ko ti biyag, anang rugi ti ayat iti kaaldawan ti Valentine's Day iti nauntay nga panahon. Diyos una ti agina, ti anos mo nang ibasa. At sabi ko mata, damat na ibatik nga andal liliwak at pagsarmingan ti biyag kanig iti patak nga dimngeg. Tuyag yaman nga pagayam mo, Mona Lisa iti Vegan City. Iti panangurwas, iti panangisurat ken panangurnos ni Saldi Cudal iti Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte.
Thank you mat kang ka Mona Lisa, thank you kang ka Saldi. Ito yung istorya.